Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Մոնթրեալի մէջ Պուլվար Սեն Լորանի վրայ գտնուող Գալերի Էրկայէն ներս, ուր տեղի կ'ունենայ Նորմա Աքիլեանի առաջին սոլօ ցուցահանդէսը։ Եկէք միասնաբար վայելենք Նորմային գործերը, ինչպէս նաեւ մտիկ ընենք կարծիքները ներկաներուն եւ իր ընտանիքին յատկապէս։ Մեզի հետ է այժմ Նորմային մայրը՝ Այդա Փափազեան, 96 տարեկան երիտասարդ։ Բարեւ, ինչպէ՞ս ես, Այդա։ Մերսի։ Ի՞նչ են զգացումներդ աղջկադ այս ցուցահանդէսին։ Հրաշալի, հրաշալի զգացում։ Շատ լաւ, շատ աղուոր։ Բայց Նորման միշտ փոքր տարիքէն կը սիրէր գծել։ Պզտիկութենէն, անվերջ թուղթամատիտ ձեռքն էր միշտ, անվերջ։ Յա, ուրախ եմ։ Ցուցահանդէսը շատ լաւ էր, շատ գոհ եմ, բարեկամներ, ընտանիք, շատ մարդիկներ այցելեցին եւ լաւ անցաւ շատ։ Նորմա, նախ սկսինք թիթրէն։ Ուրեմն Le Pays des Merveilles անունով կոչած ես ցուցահանդէսը, ինչո՞ւ աս վերնագիրը։ Որովհետեւ Pays des Merveilles, այսինքն ըսեր է բան երազի պէս, աւելի ճիշդ, Քովիտի ժամանակ էր եւ ամէն մարդ ուրախ չէր եւ մարդ կար, որ շատ տխրած էին, քանի որ տունը կը կենային, որ չէին կրնար իրենց կեանքը շարունակել առաջուայ պէս։ Եւ ես նշմարեցի, որ երբ որ մենք իբր անձ, աւելի ճիշդ, այսինքն մենք երբ որ մինակ կ'ըլլանք մեր անձին հետը, աւելի կրնանք մտածել կեանքի մասին եւ մեր շուրջը ինչ գեղեցկութիւն կայ։ Եւ սկսայ իմին երեւակայութիւնովս ստեղծել գործեր, որ ուղղակի, այսինքն, երեւակայական բաներ, ծաղիկներ, դաշտեր, merveille, այսինքն ուղղակի գոյներ, ֆորմեր, որ կան իրականութեան մէջ կամ չկան, բաներ, որ ես իմի միտքէս եւ սիրտէս կը բուխէր։ Մենք շատ ուրախ ենք, կարծեմ, առաջին անգամ ըլլալով, որ այս Քովիտը եղաւ։ Լաւ բան մը ելաւ մէջէն։ Քանի՞ տարեկան էք։ Չեմ ըսեր։ Okay։ 97։ 97-ը նախանձելու սկսայ։ Պարոն Փափազեան, ի՞նչ է ձեր կարծիքը Նորմային գործերու մասին։ Նորմային գործերը խենթենալիք բաներ են, բայց պէտք եղածին չափ վարձատրուած չեն։ Եւ ասի սկիզբ մըն է, որ ամէն մարդ սենք ճանչնայ իր ձիրքը։ Շատ ուրախ ենք, որ դուք ալ ներկայ էք այսօր, կը շնորհաւորենք։ Շատ, շատ շնորհակալ եմ։ Madame Sedlakwi, what do you think about Norma's art? I am very impressed. Norma is very talented. Not only is she a very kind, great person, she has talent. Her art is vibrant, it's colorful, and I'm so proud to be here to support her. And what do you think about the citizens trying to encourage the arts within themselves? Well, I think that municipalities, I know I can speak for the town of Mount Royal, has a nice program. It's called Artram. C'est un regroupement d'artistes. And I believe that, I've never been part of the group, but I've been to their exhibitions. They're not professional artists, but they have an interest, they have a passion, and they obviously have to have good teachers and mentors. But so you have to have programs, and you have to have the space, and you have to have exactly a program where you help these people become the, you know, have the artist in them bloom. Right, and I think Norma was part of Artram, or is still part of Artram, and she's a star there, and now she has her own solo exhibition, so it's amazing. It is. Thank you very much. My pleasure, thank you. Նորմա, ուրեմն թեման ընդհանրապէս կը տեսնեմ, որ ծաղիկներու եւ էկզոտիկ, ասենք բան, ժանր մը ունի քու։ Միշտ այս ձեւի գծած ես։ Այո, միշտ, քանի որ ծաղիկը բան մըն է, որ գեղեցկութիւն է, եւ միշտ ես ծաղիկ, երբ որ կը նայիմ, երբ որ ծաղիկի մը կը նայիմ, ծաղիկ իբր ծաղիկ չեմ տեսնար, իբր գեղեցկութիւն, իբր, այսինքն, art կը տեսնամ, իրենց ձեւերը, ամէն մէկ ծաղիկ իր ձեւը ունի, իր գեղեցկութիւնը ունի, իր շարժումը ունի, երբ որ, այսինքն, դաշտի մը նայիս նէ, կը տեսնաս մէկ ծաղիկ մը վեր կը նայի կոր լոյսին, մէկ հատը ինկած է գետին, մէկ հատը միւսին վրայ, այսինքն, այս իրարու հետ կը խօսին։ So, այդ խօսակցութիւնը իբրեւ բան, այսինքն, composition շատ ինծի համար կրնամ գործածել իմ գործերուս մէջը։ Մեզի հետ է այժմ Պետօ Աքլեանը, ձեր բոլորին ծանօթ աւելի Սպայրի անունով։ Բարեւ, Պետօ։ Բարեւ ձեզ, ինչպէս էք։ Շատ լաւ։ Պետօ, այսօր ի՞նչ են զգացումներդ Մամային exhibition-ին։ Իսկապէս շատ հպարտ եմ, որտեւ տարիներ է, որ կը տեսնամ, տունը կը ներկէ եւ կը տեսնամ passion behind it, եւ կարծեմ, it was time, ես ժամանակն էր, որ ասանկ exhibit մը միայն իր գործերով, որտեւ ուրիշ ըրած է, ուրիշ արտիստի հետ, բայց եւ շատ ուրախ եմ տեսալ, որքան յաջող է, ամէն մարդ կու գան մեծ աչքերով եւ կը տեսնանք, որ ամէն red sticker, կարմիր փակոցները ծախուած, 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 so it's really incredible to see that. Ի՞նչ կրնաս ըսել մամային մասին, իր քարաքթերին մասին, որ դուն ալ, ըսենք, իրմէ առած ես։ Կարծեմ պզտիկութիւնէս միշտ սորված ենք, որ to express ourselves artistically։ Շատ դժուար է հայերէն ըսել, կը ներէք, արտայայտել դժուար է քիչ մը, բայց որ չամչնանք, եթէ սիրտիդ մէջ բան մը կայ, որ you express it, գիտցար, եւ ինծի համար բեմ կ'ելլամ եւ կարծեմ ես արտիստ եմ, ոչ ասանկ, բայց ես բեմին վրայ, եւ պզտիկութիւնէս տեսած եմ, որ կարեւոր է to focus on art։ So, կարծեմ ան կողմէն շատ սորված եմ եւ մինչեւ այսօր կը տեսնանք ինքը, երբ որ կը բացատրէ իրեն գործերը, դեռ կեանքը, passion-ը հոն է։ Yeah. Շատ շնորհակալ ենք, Պետօ, քեզի ալ յաջողութիւն։ Մերսի շատ։ Ես միշտ սիրած էի ինչ որ Նորման կը շինէր, բայց հիմա իր ստիլը կը փոխուի, կը տեսնանք որ առաջուայ ստիլը կայ եւ կը փոխէ, աւելի դեթայլ կը դնէ, աւելի մոդեռն բաներ կը շինէ, գոյները, ուրախ ենք, երբ որ կը տեսնանք աս պենթուրները։ Խենթանալիք է, ամէն ինչ որ Նորման կ'ընէ խենթանալիք է։ Շատ շնորհակալ ենք, մերսի։ Շատ ուրախ ենք, չենք սպասեր ասչափ մարդ ստանալ եւ դէմքեր, որ չենք տեսած շատ տարիներու ընթացքին, շատ մարդիկ եկան եւ իրենց support-ը տուին մեզի, որ ամբողջ գիշերը լաւ էր բարեւել, տեսնալ, խնդալ մարդոց հետ, որ չենք տեսած քանի տարիներ է։ So, շատ, շատ լաւ անցաւ։ Արքա, ուրեմն ես կը տեսնեմ, որ ընտանիքի մէջը ժառանգած ես մամային արուեստը, ասի քու գործերդ են, ուրեմն ասի սկզբնական գործեր են կամ միշտ կ'ընէիր։ Չէ, սկզբնական են, COVID-ի ատեն քիչ մը աւելի ժամանակ, կարծեմ ամէն մարդ քիչ մը աւելի ժամանակ ունէր մեր ձեռքին վրայ։ Սկսայ, միշտ կը սիրէի աս pattern-ները, գոյները, սկսայ քիչ մը ասոր հետ խաղալ։ So, ձեռքով design կ'ընեմ, յետոյ computer-ով եւ յետոյ կը տպուի ալյումինիումի վրայ։ Եւ ասոնք կը փոխուին, ուրիշ նկարներ կրնանք, եթէ փոխենք, տեղերը կը փոխուին, ուրիշ նկարներ կու տան, so, yeah, yeah. Շատ հետաքրքրական է։ Շատ շնորհակալ ենք, քեզի ալ յաջողութիւն։ Մերսի, մերսի ձեզի։ Ուրեմն, ասի քու առաջին, կրնանք ըսել, solo exhibition-ը էր, մինչեւ օրս ինչպէ՞ս են արդիւնքները։ Շատ շատ լաւ են, երեկ սկսաւ, գրեթէ ամէն բան ծախուած է, այսինքն չորս-հինգ հատ կամ վեց հատ կարելի է մնաց։ Եւ ուրախ եմ, որ այսինքն ամէն մարդ կրցաւ տեսնալ, ինչ որ ես կը տեսնամ, ինչ որ ես կ'երեւակայեմ, ինչ որ ես իմին ասի աչքերովս կամ ձեռքովս գծեցի եւ ուրիշներուն ալ ասիկա իրենց սիրտէն կը բխի եւ իրենք այսինքն տեսան գոյները եւ painting-ները եւ այսինքն պատկերները եւ ուրախ մնացին։ Նորմա, ուրեմն, եթէ խօսինք քու մասիդ, փոքր տարիքէդ միշտ սիրած ես գծել կամ, ըսենք, ուսանած ես աս ճիւղը։ Ուսանած չեմ ուղղակի, այսինքն formal բան չունիմ, բայց գացած եմ դպրոցներ, գացած եմ, ուղղակի դաս առած եմ շատ բաներու, գծագրութեան կամ գոյնի, Ամերիկա գացած եմ, առած եմ, շատ մը արտիստներու հետ դաս առած եմ մասնաւոր, այսինքն իրենց հետ մասնակցած եմ բաներու, workshop-երու, եւ ասանկով շատ-շատ, այսինքն շատ տարբեր-տարբեր բաներ փորձած եմ։ Անանկով է, որ այդ ամէն տարբեր բաները բերած եմ միասին եւ կրցած եմ մէկ, այսինքն, գործածել իմին գործերուս մէջ։ Շատ շնորհակալ ենք, Նորմա, քեզի յաջողութիւն կը մաղթենք։ Շատ շնորհակալ եմ, որ հետերնիս անցուցիք աս գիշեր։ Մեծ։ Շատ-շատ ուրախ ենք, որ ամէն բարեկամներ, ընկերներ, եւ ինքը 45 հազարի չափ բան ունի, Instagram-ի հետեւող ունի իրեն։ Ուրեմն անոնք ամէնը բաւական մեծ զօրաւոր community մը կայ, եւ ամէն մէկը միսին լուր տալով, այսօր նոյնիսկ չբացուելէն արդէն հինգ-վեց հատ ծախած էր painting-ները։ Թեման այս անգամ գրեթէ ծաղիկներու հետ կապուած է։ Իրեն սէրը ատ է, ծաղիկի մէջ էր, այսինքն եւ տեսնես թէ իրեն comment-ները որ կու գան Instagram-ի վրայ, որ օրս լաւ կը սկսի եւ որ քու նկարներդ կը դիտեմ։ Ուրեմն բան կը բանայ, սիրտ կը բանայ ձեւով մը, so, ուրախ ենք, որ մարդիկը որ կ'առնեն կ'ուրախանան, աս ուրախ մթնոլորտ կը ստեղծէ մէկու մը տունին մէջ։ Շատ ճիշդ, մանաւանդ աս Covid-էն ետք, Փիեռ, գիտեմ, որ միշտ կռնակ կեցած ես Նորմային, ուրեմն մենք, արտօնէ որ ըսենք, քու ալ վարձքդ կատար, այս աշխատանքին ետեւը սիւնը եղած էք միշտ։ Այո, բայց աս գործերը որ կը տեսնէք, ոչինչ են, ինչ որ արտադրած է մեր զաւակներուն մէջ։ Մեր զաւակները իսկապէս անոնք են ամենալաւ մեր գանձերը, ասոնք անշուշտ շատ հաճելի գանձեր են, բայց շատ հպարտ ենք մեր զաւակներով, երեքն ալ սքանչելի տիպար հայորդիներ եղած են հայ։ Շատ-շատ շնորհակալ ենք եւ յաջողութիւն։ Մերսի որ եկաք, մերսի։ Պաստրմաճեան հիմնադրամի 2022-23 ուսումնական տարեշրջանի համալսարանական կրթաթոշակի դիմումնագրերը պիտի ընդունուին մինչեւ 1 նոյեմբեր 2022։ Թեկնածուն պարտի ըլլալ համալսարանական ուսանող, պսակաւոր մագիստրոս կամ դոկտորական աստիճանի։ Յաջող իր ուսումնական արդիւնքներու մէջ եւ գործունեայ տեղական եւ ի մասնաւորի հայկական կազմակերպութիւններէ եւ միութիւններէ ներս։ Շրջանաւարտ Մեծն Մոնթրեալի մէջ գործող հայկական երկրորդական վարժարանէ մը։ Եթէ վարժարանը այդ ուսումնական տարեշրջանի ընթացքին երկրորդական հինգերորդ կարգ չունի, ուրեմն տուեալ վարժարանի բարձրագոյն կարգի աշակերտները շրջանաւարտ կը նկատուին։ Բարեհաճեցէք 2022-23 տարեշրջանի դիմումնագրերը պատուիրել կապուելով հետեւեալ եջնամակի հասցէին՝ basturmajian.scholarship@gmail.com։ Նկատի պիտի առնուին միայն լրիւ ամբողջացած եւ եջնամակով ուղարկուած դիմումնագրերը պահանջուած փաստաթուղթերով։ 2019 թուականին Հայաստանի մէջ կայացած Հումենտմենի պատգամաւորական ժողովը որոշում մը կայացուց, որ ամէն տարի յուլիսի 22-ը պիտի նշուի մարզիկի օր, իսկ Վարդանանցի թուականը պիտի ըլլայ սկաուտի օր, յարգելու յիշատակը Շաւարշ Քրիստեանին։ Այսօր Մոնթրեալի ՀՕՄ-էն Կամք վարչութիւնը կազմակերպած է մարզիկի օրը, ուր Հայ Հորիզոն ներկայ գտնուեցաւ։ Մենք 12-էն 16 խումբին մաս կը կազմենք։ Եւ այսօր ինչպէ՞ս ընթացաւ ձեր խաղը։ Շատ լաւ։ Յաղթեցի՞ք։ Միւս խումբը յաղթեց, մենք 2 point պարտուեցանք։ 2 point-ը բան մը չէ։ Ուրեմն, ինչո՞ւ համար կարեւոր է աս պասքեթի ընկերային խաղերը, կը կարծէք։ Որովհետեւ մեր կեանքի մէջ տեղ ունի եւ շատ, like, հաճելի է խաղալու պասքեթ։ Հաճելի է ընկերներուդ հետ խաղալ եւ մարզանք ունենալ։ Ի՞նչ կը սորվիք աս ընկերային խաղերէն։ Կը սորվինք ինչպէս միասին աշխատիլ, կարծեմ։ Սերժ, զաւակներդ Հոմենտմենի անդամ են, կը տեսնեմ։ Այո, երկու զաւակներս, Աքսելը 8 տարեկան եւ Ռաֆայելը 12 պիտի ըլլայ հոկտեմբերին։ Որոշեցինք արձանագրել պասքեթբոլի, որովհետեւ խումբը նոր կազմուած էր եւ հետաքրքրուած էին պասքեթբոլով։ Հետեւաբար, խումբը, ըսենք, մէկ խումբ էր եւ հետզհետէ բազմացան անդամները եւ ստիպուեցան երկու-երեք խումբի բաժնել։ Այս բոլորը անշուշտ կը պարտինք Հոմենտմենին տարած աշխատանքին եւ մանաւանդ մարզիչին, իրեն համբաւին, որ կարողացաւ խումբը որոշ մակարդակի եւ տեղ հասցնել։ Իսկ այսպիսի խաղերը ինչպէ՞ս կը գնահատէք։ Ու այս խաղերը անպայման կարեւոր են, որ պատրաստուին ուրիշ խումբերու դէմ խաղալ եւ նաեւ իրենց ինքնավստահութիւնը կ'ամրապնդէ, որ աւելի լաւ խաղան եւ գիտնան, թէ ուրիշ խումբեր ինչ ձեւով կը խաղան եւ իրենք ինչպէս պէտք է պատրաստուին եւ ինչ ստրատեժիներ պէտք է որ գործածեն։ Անշուշտ, ասիկա շատ կարեւոր է եւ մանաւանդ իրենք իրենց մէջ կարող են նաեւ իրենք, այսինքն, նոյնիսկ եթէ 8 տարեկան են կամ 12, 16 տարեկան, կարող են իրենք իրենց կարողութիւնները գնահատել եւ ըստ այնմ յառաջիկայ քայլերը առնել։ Դալար, ո՞ր խումբը կը մարզես։ Ես պզտիկ, ամենապզտիկները եւ 12, 14 տարեկան աղջիկները։ Շաբաթը քանի՞ անգամ փորձ կ'ընէք։ Երկու անգամ, ամէն մէկ փորձը 1.5 ժամ կ'ըլլայ։ Ի՞նչ է կարծիքդ, կը սիրե՞ն, երբ որ փորձի կու գան։ Այո, ամէն մարդ շատ, ասանկ, կը սպասէ մինչեւ փորձին ժամը ըլլայ, շատ կանուխ ալ կու գան, որ սկսին, շատ խանդավառ եւ ուրախ կու գան պզտիկները։ Ես ընդհանուր մարզիչն ամէն խումբերուն, ես կը նայեմ, այսինքն, ամէն խումբերը լաւ են, բաւական կարճ միջոցով յառաջդիմեցին։ Ամենէն կարեւորը, որ community-ն հաւաքած են իրար մէջ եւ ընտանիքներն ալ, they're supporting us, ատի շատ կարեւոր է եւ մենք ուրիշներէն ինչու աւելի լաւ չենք միշտ, միշտ պիտի մտածենք, որ մենք ալ լաւ կրնանք ընել, մենք ալ աւելի լաւ ենք եւ ուրիշներուն, Մոնրեալի կամ Լաւալի կամ շրջակայքին, իրենցմէ լաւը պիտի ընենք միշտ։ Ձեր կարծիքով, երկուքին կարծիքով, հայ մարզիկներու մէջ ամենէն, ասանկ, specific characteristic-ը, որ կրնանք ըսել, ի՞նչ է։ Specific character-ը, որ fighter են, չեն ուզեր պարտուիլ, միշտ կ'ուզեն լաւագոյնը տալ եւ կ'ուզեն, որ յաղթել, միշտ յաղթական ըլլալ։ So, ատիկա թեքնիկն ա պակասութիւնը կայ, թեքնիկի պակասութիւնը, որ իրենց մէջ դնենք, ըսել է, թէ որ ատի կրնանք յաջողիլ, ատ հոն հասնիլ յաղթելու պարագային։ Հայերը միշտ կռուող եղած են, միշտ զօրաւոր եղած են, so այդ ուժը կ'ուզենք հոս ցցնել բոլորին, որ մենք կրնանք պզտիկ թիւով շատ մեծ բաներ ընել, անշուշտ բոլորին քաջալերանքով աւելի լաւ տեղը պիտի հասնենք։ Շատ շնորհակալ ենք։ Մերսի շատ շատ։ Այս մէկը ես առաջին անգամն է, որ հոս ներկայ կ'ըլլամ, շատ բարձր գնահատելի է, որովհետեւ այսպէսի արձակուրդի օր մը բոլոր ծնողները իրենց, ըսենք, վստահ հանգիստը ձգած ամէն շաբաթ կը հետեւին իրենց զաւակներուն առողջութեան, նախ, յետոյ իրենց հոգեմտաւոր դաստիարակութեան Հոմենտմենի ղրկելով։ Յանձնախումբին կողմէ, ընդհանրապէս Հոմենտմենի վարչութեան կողմէ, աս մէկն ալ շատ մեծ գնահատելի է, որ բոլորը կը համախմբէ, դպրոցական կեանքէն անկախ մարզական միութեան աս, ըսենք, համախմբումները, խաղերը վստահ որ շատ կարեւոր դեր ունին մեր պզտիկներուն դաստիարակութեան մէջ, հայեցի դաստիարակութեան մէջ։ Քրիստինէ, ուրեմն, դուք այսօր ո՞վ բերած էք հոս։ Տղայիս Արթուրին, 11։ Իսկ բաւական ժամանակ է, որ կը յաճախէ բասկետբոլ։ Բասկետբոլ կը յաճախէ բաւականին ժամանակ, բայց քոուչ Հարութի մօտ միայն այս 2-3 ամիս։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքը մինչեւ հիմա։ Շատ գոհ ենք, շատ։ Սա միայն սպորտ չէ, այլ նաեւ քոուչը կը սովորեցնէ թիմային աշխատանք։ Իսկ ձեր զաւակը սիրելով կու գայ։ Շատ։ He's obsessed, կ'ասէի։ Ոչ թէ սիրելով, այլ ուղղակի գժվում է բասկետի համար։ Շատ ուրախ ենք այդ մէկին։ Թամար, այսօր կը տեսնեմ, որ երկու անհամովիկ տղաներդ բերած ես։ Այո, Մայքլը, Գաբրիէլը կու գան երկու օր շաբաթը, փորձ կ'ընեն 1.5 ժամ եւ շատ ուրախ են, որ արձանագրուեցան եւ կու գան քոուչին հետը, ուրախ են։ Ուրեմն ես լսեցի, որ դուն ալ կու գաս բասկետի։ Այո, ես ալ կու գամ, խումբ մը ըրած ենք, 35 տարեկանէն վեր մամաները, կու գանք երեքշաբթի օրերը 1 ժամ փորձ կ'ընենք հոստեղը քոուչին հետը։ Անետ, այսօր ո՞վ բերած ես հոս։ Ուրեմն, երկու տղաքներս կը խաղան խումբին համար։ Քանի՞ տարեկան են։ 8 եւ 11։ Եւ գոհ են, կը սիրե՞ն գալ բասկետի։ Շատ, շատ գոհ են։ Քոուչը շատ իսկապէս լաւ քոուչ է եւ շատ կը սիրեն գալ։ Եւ ես լսեցի, որ դուն ալ կու գաս բասկետ խաղալ։ Այո, երեքշաբթի գիշերները կու գանք մամաներն ալ, շատ լաւ է։ Նախ հաճելի է, երկրորդ մարզանքի պէս կ'ըլլայ եւ երրորդ, որ աւելի ամենակարեւորն է ինձի համար, պստիկները ուրախ կ'ըլլան, որ մամաներն ալ իրենց պէս բասկետ կը խաղան, շատ ընկերային է, շատ լաւ խումբ ենք եւ մամաները ամէնուն հետ միասին շատ լաւ ժամանակ կ'անցընենք։ Եղբայր Լեւոն, ուրեմն այսօր բաւական խանդավառ օր մը կ'երեւի հոս։ Այո, անպայման առտուընէ ժամը 9-էն սկսած են, բաւական պզտիկներ եկած են եւ շատ ուրախ ենք, որ մեծ թիւով ծնողները նոյնիսկ հոս են, մեզի քաջալերեն կոր։ Ինչո՞ւ համար այսպիսի խաղերը կարեւոր են։ Այս տարի Հոմեթմեն կեդրոնական վարչութիւնը ուզեց յուլիս 22 նուիրենք մարզիկի օր, մերին հիմնադիրներէն Շաւարշ Գրիշեանի ծննդեան օրով։ Ուրեմն, մենք ալ ասկէ երկու շաբաթ առաջ ունեցանք ոտնագնդակի աս մրցաշարքը եւ այսօր բասկետբոլի մրցաշարքը կ'ընենք, անշուշտ նուիրուած մարզիկի օրին, հայ մարզիկի օրին։ Եւ բոլոր մեր խումբերը, որ արձանագրուած են, ամենապզտիկը, որ ըսենք 5 տարեկան են, մինչեւ ամենամեծը վեթերանները, ըսենք, մինչեւ 60, 62 տարեկան խաղացողներ կան։ Քանի՞ խումբ կայ այսօր հոս։ Ուրեմն հոս ունինք այսօր Պիուին, որ երկուքի բաժնուած է, 5-6 տարեկանը, անկէ վերջ 7-8 տարեկան, Նովիսը, Նովիսէն վերջը ունինք Mini Boys, Mini Girls, անկէ վերջը կայ Midget Girls, անկէ վերջը կայ Junior Boys եւ անկէ վերջը ունինք Senior Girls եւ Veteran տղաք եւ Veteran տիկիններ։ Այսինքն բոլոր տարիքներու համար ունիք յարմարութիւններ։ Ի՞նչ է ձեւը, եթէ մէկը հետաքրքրուած է։ Ուրեմն, գալ շաբաթ մեր website-ին վրայ, hometmenmontreal.com-ի վրայ, պիտի ըլլան արձանագրութեան, ըսենք, link-ը, որ ծնողները պիտի երթան անտեղ եւ պիտի արձանագրուին։ Ատա ըսեմ, որ այս տարի նոր software մը դրած ենք, որ շատ պիտի դիւրինցնէ ծնողներուն արձանագրութիւնը եւ ամէն ինչ պիտի պահէ իրեն, ըսենք, memory մէջը, որ ծնողքը մէկ անգամ պէտք ունի արձանագրուիլ, անկէ վերջը կը նորոգուի անմիջապէս։ Շատ շնորհակալ ենք, ձեր վարձքը կատար։ Մերսի նմանապէս։ Համազգային Քեպէգի Սանահին մասնաճիւղի գրական յանձնախումբը կը կազմակերպէ գրքի ներկայացում։ Կոստան Զարեանի «Կղզին եւ մի մարդ» եւ Լորենս Տերելի «Պրոսպերոյի կղզին» գործերուն։ Գիրքը կը ներկայացնէ հատորի խմբագիրը՝ դոկտոր Վարդան Մատթէոսեան, յատկապէս հրաւիրուած Ամերիկայի Միացեալ Նահանգներէն։ Տեղի կ'ունենայ Հինգշաբթի, 13 հոկտեմբեր, երեկոյեան ժամը 8-ին, Կիւնճեան կեդրոնէն ներս։ Բարեւ ձեզ։ In 2021, the average inflation rate in Canada was approximately 3.4%. During the observation period from 1960 to 2021, the average inflation rate was 3.8% per year. In 2022, however, it reached 5.64%. In order to talk about the effects of the inflation on the Canadian population and the steps the government is taking to make life more affordable, we have invited Member of Parliament, Minister of Canadian Heritage and Quebec Lieutenant, the Honorable Pablo Rodriguez. Welcome, Minister Rodriguez, and thank you for accepting our invitation. Hey, Tamar, nice to see you again. Thanks for the invitation. Recently, the Prime Minister made a series of announcements to make life more affordable. Concretely, how will these measures help the population as inflation continues to be felt? Well, as you said it, the priority for the government is to make life more affordable for Canadians. People are struggling. We know that. We see it every day. So we came with additional measures to help Canadians, measures that are welcomed by economists because they're really targeted and they're smart. First, you know, there's a GST tax credit for people with low income. We're increasing that tax credit for 6 months. So families, for example, with two children will get an extra $467. So that's the GST tax credit, first measure. Second measure, dental insurance. I don't know if you went to the dentist recently. I did. It's very, very expensive. So we need to help families with that. We're going to do it in 3 years. First year, now, kids under 12 years will receive, the family will receive $650 a year for kids 12 and less, for families that earn less than $90,000. That's the first year. Second year, it's going to be for kids that are 18 and less, seniors, and people living with an handicap, again, for families that earn $90,000 and less. And the third year, final year of the program that would last forever, is everyone for families that earn less than $90,000. So those are concrete measures, and it has a huge, huge impact because we see it. Sometimes families make the decision not to go to the dentist. What's the impact for a kid? A kid will suffer a lot from that in terms of self-confidence, in terms of so many other stuff. So dental insurance, second investment. And the third one is that we saw that because of the cost of living, the increase in cost of living, a lot of people find it very difficult to pay their rent. So we're topping up a program that we put in place to help pay the rent, and there's an extra $500 for people that really need it. So those are the three main measures that we announced this week. Minister Rodriguez, these are great initiatives as far as GST credit, dental insurance, and help with the rent. The new leader of the Conservative Party of Canada, Pierre Poilievre, claims that his election is what finally pushed your government to act. Is that true? Absolutely not. Absolutely not. If we didn't wait for Mr. Poilievre to put in place programs to help Canadians. If you go back a few months ago, we put in place a program that increases pension for seniors that are 75 years and older. So 10% increase for them. There's also the Canada Workers Program, which puts in the pocket of family of low income $2,400 more a year. And there's another program to help people pay their rent, the one that we're topping up now. So those programs were in place way before the arrival of Mr. Poilievre. We don't base our policies on who's the leader of the Conservatives. We base it on the needs of Canadians. That's exactly what we do. Very good. But inflation has now been climbing for several months. Why is the government only acting now? Well, we've been acting, as I said before, with many of those programs, with the increase of pensions for seniors, with help for paying the rent. I mean, there's many programs that we put in place. We put them gradually. It has to be targeted. It has to be smart, because we don't want to contribute to the inflation by putting a lot of money in the economy. It has to be smart, targeted. It has to go where it's needed, and that's what we're doing. To that point, the Conservative leader claims that government spending is causing inflation. If that's true, won't investments like these only make the situation worse? Makes no sense. It's very easy to criticize. You know, the new leader, he always has like six, seven word sentences, and he stops there. We don't know what the rest is, what he has to suggest. What he's just said makes no sense, and I'll give you an example. England, I'm sorry, England, with a conservative government, didn't invest as much as Canada, proportionally, not at all. And they have an inflation of 20, 22%, which is a disaster, right? They did the opposite of what we did. They didn't invest as much, and their inflation is much, much higher. Again, we have to invest smartly and in very targeted way. Good point. On another subject, we recently heard you speak about the tone of the Quebec election campaign's debate around immigration. Can you share your views with us? Well, I'm worried about the tone, and I'm worried about some of the things that were said. And I asked the question, when does a human being stop being an immigrant and becomes a Quebecer? We're all Quebecers. I didn't speak a word of French or English when I came in. I consider myself a full Quebecer. I don't care the language that you speak when you come here. If you choose Quebec, if you work hard, you contribute to society, you're a Quebecer 100%. Thank you very much, Mr. Rodriguez, for this opportunity in keeping the citizens informed about the challenges of the inflations. We wish you continued success in the work that you do. Thanks again, Tamar. Always a pleasure to be on your show. Hope to talk to you again soon. 31 օրերու ընթացքին պատրաստեցին այն, ինչ որ պիտի լսենք այսօր, շաբաթը հինգ օր, բացի շաբաթ կիրակի օրերից, հաւաքուելով Սայաթ Նովայի անուան երաժշտական քոլեջի դահլիճում, ուրախանալով, պահոց անելով, կռուելով, հաշտուելով, պատժուելով, ներուելով, բայց ամենակարեւորը մեծ սիրով։ Բարեւ, Հայ Հորիզոնի սիրելի հետեւորդներ, ուրախ եմ նորից ողջունել ձեզ Արցախից, մայրաքաղաք Ստեփանակերտից։ Այս պահին ես գտնվում եմ Ստեփանակերտի մշակույթի եւ երիտասարդության պալատի շենքում։ Այստեղ հաճելի ու աշխույժ եռուզեռ է։ Մարդիկ շտապում են կարեւոր միջոցառման, եւ ամենակարեւորը՝ բոլորի դեմքին ժպիտ կայ եւ խանդավառություն։ Միանգամից երեւում է, որ միջոցառման, այսպես ասած, մեղաւորները սիրուած ու գնահատուած մարդիկ են Արցախում։ Վարանդա երգչախումբ եւ Զաքար Քեշիշեան։ Այս անունները արդէն 30 տարի է հարազատ են դարձել Արցախին։ Այս անունները խորհրդանշում են ոչ միայն Արցախ-Լիբանան սերտ բարեկամությունը, այլեւ խորհրդանշում են գործի նուիրումը, իրական հայրենասիրությունը, Արցախի հոգեւոր եւ մշակութային վերածնունդը։ Համերգը մէկ բառով հրաշալի էր։ Վարանդան, Վարանդայի ծննդավայրը Շուշին է։ Ես ապրել եմ Շուշիում, բայց ամէն անգամ ինձ Շուշիին մոտեցնում է Զաքարը։ Երեխաներից մէկը այսպիսի խօսք ասաց Զաքարին. «Դուք գալիս էք եւ մեր ամառը աւելի գունաւոր էք դարձնում»։ Զաքարը գալիս մեզ աւելի է մոտեցնում Շուշիին եւ համոզում է, որ մենք Շուշիում դեռ երգելու ենք։ Ես հաւատում եմ այդ օրուան։ Այստեղ պէտք է լինի։ Այս տարի մենք համերգը տուեցինք Ստեփանակերտում Շուշիի ժամանակաւոր կորուստի պատճառով։ Ես հուսով եմ եւ համոզուած եմ, որ մի օր մենք այս համերգները կտանք Շուշիում։ Եւ ինչպես ասեց պարոն Զաքարը, ըստ Վարանդա երգչախմբի աւանդոյթի, Շուշիի Սուրբ Ղազանչեցոց Ամենափրկիչ եկեղեցու բակում կերգենք «Երազ իմ երկիր հայրենի»-ն։ Այս համերգը հոյակապ հրաշք է։ Գիտէք, Զաքար Քեշիշեանին մենք շատ վաղուց գիտենք։ Եւ երբ Շուշին ազատագրել էինք, ինքը առաջիններից մէկը նետվեց Շուշի, եւ այդ ծանր պահին, պատկերացնում էք, զէնքից յետոյ Շուշի եկաւ երաժշտութիւնը։ Եւ որտեղ եկաւ՝ մանուկների մօտ։ Զաքար Քեշիշեանը կարողացաւ ամբողջ Արցախի համար դառնալ մանուկների երգչախմբի հիմնադիրը։ Եւ այսօր, երբ մեր երկիրը գտնվում է շատ ծանր իրավիճակի մէջ, Զաքար Քեշիշեանը երաժշտական Սարդարապատ բերեց այս համերգով եւ ընդհանրապես 30 տարիների ընթացքում։ Այդ յաղթանակով ոգեւորեց։ Գիտէք, Զաքար Քեշիշեանը ոչ միայն մեծ պրոֆեսիոնալ է, այլեւ մեծ մարդ է, մեծ հայրենասէր է։ Մշակոյթի աշխատողները հայ իրականության մէջ աւելի շատ ոչ միայն գնահատում է արուեստով, այլ գնահատում է նաեւ իր անձնական կեցվածքով, ինչքանով է կրում այդ արժէքները։ Զաքար Քեշիշեանը բացառիկ է։ Նա իր մէջ որոշակի, նա իրենով որոշակի սիմվոլ դարձաւ սփիւռք հայրենիք կապի մէջ։ Նա իրենով որոշակի, կարող ենք ասել, մանուկների թագաւորը դարձաւ։ Երբ բոլորը ասում էին պարոն Զաքար, սա նշանակում է բարութիւն, պրոֆեսիոնալիզմով լցուած եւ դէպի ապագայ, որոնք կոչվում են արցախցի երեխաներ։ Մենք շատ ենք սիրում պարոն Զաքարին եւ շնորհաւորում ենք Վարանդայի 30-րդ ամեակը։ Եւ ես հաւատում եմ, որ մենք դեռ Շուշիում նորից համերգներ ենք ունենալու։ Արդէն 10-րդ տարին է, ինչ յաճախում եմ Վարանդա երգչախումբ, դեռեւս Շուշիի ժամանակուանից, երբ պարոն Զաքարը այնտեղ էր, իր ամառները անցկացնում մեզ հետ, ես յաճախում եմ, եւ ամէն տարի միասին սովորում ենք նորանոր երգեր։ Երբ պատերազմից հետո իմացայ, որ պարոն Զաքարը կրկին ցանկանում է վերաբացել երգչախումբը արդէն Ստեփանակերտում, անմիջապես ցանկացայ, որպեսզի նորից շարունակեմ, եւ երեւի թէ միշտ էլ ինչքան լինենք նրա կողքին, ինչքան լինի երգչախումբը, միշտ կերգենք նրա հետ։ Պարոն Զաքարը Շուշիի համար շատ կարեւոր մարդ էր ու բոլոր շուշեցիները ճանաչում էին պարոն Զաքարին ու երեւի Շուշիում մարդ չկար, որ մուտք գործած չլիներ Վարանդա երգչախումբ։ Պարոն Զաքարը շատ-շատ կարեւոր դեր ունի մեր Արցախում ու ես շատ ուրախ եմ, որ ինքը պատերազմից հետո նոյնպէս կատարում է իր դերը եւ մենք պարտաւոր ենք նրա կողքին լինել։ Մեր Վարանդա երգչախումբը մի բարի աւանդոյթ ունէր, միշտ համերգներից հետո գնում էինք եւ Ղազանչեցոց եկեղեցու մօտ շրջան էինք կազմում եւ երգում «Երազ իմ երկիր հայրենի»-ն, եւ ես հաւատում եմ, որ մենք նորից մեր բարի աւանդոյթը կկատարենք Ղազանչեցոց եկեղեցու մօտ։ Երբ 1992-ին ազատագրուեցաւ Շուշին կրկին, Հայաստանի Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան Նիկոլ Աղբալեան ուսանողական միութիւնը որոշեց Շուշիի մէջ հիմնադրել Արամ Մանուկեան վարժարանը եւ մշակութային կեանքին խթանել, որովհետեւ Շուշին եղած է եւ պիտի շարունակէ հետագայ դարերուն մնալ իբրեւ մեր մշակութային հինաւուրց մայրաքաղաքներէն մէկը։ Այնտեղ է, որ մեր մեծութիւնները ուսանած են եւ այլ մեծութիւններ ծնած, ծաղկած, ստեղծագործած են։ Այս իմաստով զիս գործուղեցին, որպէսզի այնտեղ ստեղծեմ երգչախումբ, որը իմ բացակայութեան կոչուեց Վարանդա, որտեւ շրջանի հին անունը Խամսայի հին մելիքութիւններէն գիտենք, որ Վարանդան Շուշիի շրջանի անունն է, հին անունն է։ 169 նոր երգեր ծնան Շուշիի Վարանդա երգչախումբին եւ Համազգայինի, Լիբանանի Կարկաչ եւ Այգ երգչախումբերուն, որոնց առաջին կատարումները մենք կ'ընէինք եւ անմիջապէս այդ նոտաները կը տարածէինք, եւ այսօր եւս Սփիւռքի եւ Հայաստանի տարբեր երգչախումբի կատարմամբ կը լսենք այդ երգերը։ Եւ ասիկա ես կը կարծեմ մեծագոյն ձեռքբերումն է, որտեւ խմբավարները կը փոխուին, երգողները կը փոխուին, երգը կը մնայ, կը տարածուի իբրեւ մշակութային առանձին արժէք։ Ես ինծի համար իմ մէջ ուխտեցի ամբողջ կեանքս ծառայել իմ հայրենիքի այս հատուածի ժողովուրդին, հայրենիքին, հողին, ջուրին, եւ ուրախ եմ 30 տարիներէ յետոյ ըսելու, որ ես կարողացայ իմ նուիրումս կենսագործել 30 տարի շարունակ։ Կը հարցնէք յառաջիկայ տարիներուն, իւրաքանչիւր տարին իր նորութիւնը կը բերէ, երգերը կը փոխուին, երգողները կը փոխուին, այնքան ատեն որ Աստուած ինծի կեանք տայ եւ իմ կարիքս այստեղ ստացուի, ես պիտի շարունակեմ մնալ անվերջ վերադարձի մէջ։ Այս տարի մենք բեմ դուրս կու գանք 120 պատանիներով եւ կ'երգենք երգացանկ մը, որու մէջ կան առաջին կատարումներ, երկու նոր երգեր, մէկը Խաչիկ Մանուկեանի խօսքերով, Խաչիկ Մանուկեանը Էջմիածինցի այն բանաստեղծն է, որ գրած է այդ նշանաւոր բանաստեղծութիւնը՝ «Բարձունքը մերն է, տղերքը չկան, տղերքը աւելի բարձրում մնացին, դիպան աստղերին, աստղերը հանգան եւ մրմուռ քսուեց մեր ցամաքացին»։ Այս բանաստեղծութեան հեղինակը, որ կորսնցուց իր զաւակը Արցախեան պատերազմին, Արցախ անունով իր որդւոյն նուիրուած բանաստեղծութիւն մը ունի, որ երաժշտաւորեց երիտասարդ երաժշտահան Ժիրայր Շահրիմանեանը։ Այդ երգը նոր իբրեւ առաջին կատարում պիտի կատարենք։ Մենք կը գտնուինք երկընտրանքի մը առջեւ։ Կամ պիտի սթափինք, միասնութիւն հաստատենք, զգօն ըլլանք, պատրաստուինք, աշխատինք, ծրագրաւորենք, մեր խելքի եւ հայրենասիրութեան փաստօրէն ունեցած անկումը վերականգնենք եւ նայինք առաջ եւ մեր թշնամիին քիթին տակ իսկ հզօր հայրենիք կառուցենք, որպէսզի ապագային վերատիրանանք մեր ոչ միայն Շուշիին եւ Հադրութին եւ Բերձորին, այլեւ պատմական Հայաստանին։ Այդ հեռանկարով տոգորուինք եւ աշխատինք լրջօրէն, եւ կամ ալ վաղը մեր ազգի մասին, հայոց մասին պիտի օտարները սորվին ընդհանուր ազգաց պատմութեան դասագիրքերէն, ինչպէս կը սորվին ասորեստաններու մասին։ Եւ այդ վաղը ուշ չէ, մեր դրան առջեւն է, մեզի շատ արագ կողմնորոշուիլ, սթափիլ, ազգովին, ազգային առողջ ուժերու շուրջ համախմբուիլ եւ գործել հետեւաբար։ 1992 թուականին Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան ջանքերով Շուշիում Զաքար Քէշիշեանը հիմնադրեց «Վարանդա» մանկապատանեկան երիտասարդական երգչախումբը, որը հետագայում պետական կարգավիճակ ստացաւ։ Այսօր «Վարանդա» երգչախումբը 30 տարեկան է։ Մենք հաւատում ենք, որ Արցախի մանուկների շուրթերով Արցախի ձայնը դեռ հնչելու է աշխարհի ականջին, եւ հաւատում ենք, որ Արցախում դեռ հաղթանակի մասին նորանոր երգեր են գրուելու։ «Վարանդայի» սիրելի պատանիներ, մենք հաւատում ենք, որ ձեր հաղթական երգը դեռ հնչելու է Շուշիի բեմին։ Հերմինէ Աւագեան, յատուկ Հայ Հորիզոնի համար, Ստեփանակերտ, Արցախ։